Gellir cychwyn y daith o fynd am dro ar hyd y lôn goed, o Afon Wen ger Chwilog, neu wrth droed Mynydd Cennin. Mae'n lwybr gwastad hawdd ei ddilyn o tua phum milltir. Cafodd ei chreu rhwng 1819 a 1828 gan landlord ystâd y Gwynfryn, Syr Tomos Mostyn, er mwyn hwyluso mynediad i ffermydd yr ardal. Nid yw'n lwybr unionsyth, ceir ambell i dro bob hyn a hyn, er mwyn calonogi ceffylau wrth dynnu llwythi trymion. Plannwyd cannoedd o goed ar hyd ochrau'r lôn, coed derw, coed ffawydd, ac ambell fasarn, ynn a chelyn hwnt ac yma. A'r rhain, gyda throadau'r tymhorau, a roddodd enwogrwydd i'r lôn goed. Mae'n gartref hyfryd i bob math o fywyd gwyllt. Yn ei gerdd Eifionydd, mae R. Williams Parry yn clodfori harddwch a llonyddwch y lôn goed. A llonydd gorffenedig yw llonydd y lôn goed. O fuaith o plethedig yw glaslawr dan fy nhroed. I lan na thref, nid arwain ddim, ond hynny nid yw ofi dim. Mae'r llonydd gorffenedig yn denu sawl un am dro i'r lôn goed, i gael noddfa dawel yng nghefn gwlad.